Тӗп хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Атӑл ҫыранне малалла та ҫӗнетеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн пӗр ҫухрӑм ытла ҫула юпа уйӑхӗнче ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Кунта уҫӑлса ҫӳремелли аллея, тротуар, велосипед ҫулӗ пулӗ. Халӗ тасату сооруженийӗсене ҫӗнетес хӗрӳ ӗҫ пырать. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин Атӑл ҫыранне хӑтлӑлатасси тата реконструкцилесси проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пӗлтӗр пуҫланнӑ. Шупашкар ҫыннисемпе хула хӑнисем те ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ тӗп пляжа та, велотрассӑна та, ҫан-ҫурӑма пиҫӗхтермелли вӗр-ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ спорт лапамне те хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ.